Etu laga ase etu. Etu kon etu drugs etu banaise na? I love you. Manu khan bi gari kote kote park kuro? Oi, apni mokhan la motor chor kuri loise na udin bi. Aro chor kuribole kot jaise? Ha? Apni kun ase? Oi, drugs kha manu. Apni para ama baba nam bi bia nam kuri ase. Aro etu society bi. Aro etia apni khan la family sabi. Etia bahar jabole apni karne sorom khai ase manu khan. Moi la ghor te na, moi la gari choita choita ase. Ekta apni loi lobe. Gari kwa, manu la ghor te chor kuri kena, drugs kini kena, khai kena. Bacha la gari, ha? Hey, khilibo? Khilibo? Aji para na, mokhan la ghor te dikhile, police ke matibo, aro tai ke maribole dibo. Jai kena mori. Dada. Ki? Ami kali porsu sure di dibo, 100 di thakibi na. Jabe. Moi loise. Ghor tinta ase. Choita, choita bishi ase. Tole te ki ase? Bhikari. Bhikari manu khan dhoni manu la osor te nabohibi. Jabe. Etu moi, etu toi, moi dangor, apni chutu. Jabe. Kali moi office ase. Sahab tu ghumabole ase. Disturb nokoribi. Ghumai kena moi utha din morning te apni thakise koile na, mar khabo. Mami! Hao. Ki hoise ho? Mami, moi apni khan ke bishi misa koi koi kena aise moi. Ghor te moi motor khan bi sob moi chor kure. Alag chor manu khan nohoi. Apni khan poisa saving kurna rakha bi moi pura chor kure, mami. Moi sobse biya manu ase. Mami, moi apni ke moi confess kuribole mon ase moi. Moi 6 mohina nishina hoise moi drugs kha tu. Ama, moi ke help kuri, moi ke morom pura moi ke help kuri dibi, moi ke rehab center te loi jai dibi, ama, morom pura. Moi itu nakhaile tu moi bohibo napare moi. Moi itu nakhaile tu moi bohibo napare, aru moi ghor ghor te sob te chor kure, ama, moi. Moi ke help kuri dibi na. She, al she. Nana omlo lene pegap sina. He pako kum sa choklak sa khibe nyep ke ona losh kim thani. Ka ge bandona apjoi tu apo no kum sa khapo. O gape se, shi gi bive alo. Khapzina obla lo lenge amlo sakelo.